Ujeuen pih jitôh hana jipirang, ureuëng jak u blang musém seumula. Di ulôn kuduek bak saboh rangkang, di lôn teubayang yoh gata pesta. Cukôp meuriah nibak watée nyan, ramé undangan keunan troh teuka. Di ulôn kuduek bak saboh rangkang, di lôn teubayang karam lam dada. Oleh sabab nyan, wahé urakan, bék lé teubayang di dalam dada, takheun jéh cubang yoh mata awai. Nyan taboh keunangan yoh mata muda. Tapi óh jinoe, wahé urakan, bék lé teubayang tanyoe ka tuha. Adak tapeugah that, beumacam ragam nyang namun cubang ka abéh masa. Geutanyoe tuha neubri lé Tuhan, ngon ôk hai cubang, beumacam rupa, teuôt ka leumoh seureuta tapai. Watée ôk panyang jinoe ka paneuk teuma, jilée kon bateue yoh mata awai. Ibarat guda blang lancang, wahé syedara, ho-ho nyang timbôh taplueng lé reujang. Inoe ka keulakuan ka watée ka tuha. Watée ka taôk tuha tanyoe tariwang. Gita keumudian nibak teumula. Nyang ladôm ureuëng, wahé urakan, cukôp that teugang bak watée tuha. Nyan pih óh taeu pih taboh peuratan nyang meunan keu macam nyang geucalitra. Oleh sabab nyan adoe lôn sayang, baik pun inong ngon agam nyang meunan rupa, geutanyoe taát sujut keu Tuhan. Barô ureuëng nyang tawakal kana. Hana mungken lé teuga lagée yoh mata awai. Ibarat cuntoh, ibarat ruman. Tanyoe that teugang yoh mata muda. Lagak ngon baék, cantik lakuan. Kana cubang yoh mata muda, boh mieng that tarék. Sireudik han ban. Ramé pasangan le nyang teugoda. Tapi óh ka tuha, wahé urakan, ka lagée kulét boh pisang ka itam tukla. Cuba neupike, cuba neubayang. Nikmat bak Tuhan ka neucok teuma. Nikmat sitian neujok keu gata insan. Óh neucok pulang meupeugah hana. Hana jipeugah bak tanyoe rakan. Pakriban macam nyang meunan rupa. Pat cit tateupeue geutanyoe ka leumoh tuboh awoh ngon badan. Adak meujan-jan mumang jiteuka. Berarti ka neucok nikmat oleh Tuhan, jinoe tariwang ateueh musala. Yoh mata muda, dilée taboh jan, ruman lôn tuan ban buleuen purnama. Tapi bak watée akhé neucok lé Tuhan, kareuna barang pinjaman keupada gata. Baik pun gurée, baik pun lôn tuan. Siapa sajan nyang na ateueh peurmukaan donya, baik pun ureuëng inong, baik pun ureuëng agam, baik pun toe mantong, baik pun raja. Raja berpangkat lekanglah bintang, jatuh meulanglang ateueh peurmukaan donya. Oleh sabab nyan, tanyoe bék bimbang, bék salah waham, wahé syedara. Ibarat moto ka tuha ka rusak badan, patéh ngon teutiang, wahé syedara. Maté ngon amper, beumacam-macam. Taloe namu lam badan meubacut han jeuet lé na. Taloe namu ka angoh, badan ka seukang. Meunan keu macam, wahé syedara. Tapi meunyoe na taingat, wahé rakan, udeb bék kaya ateueh peurmukaan donya. Geutanyoe udeb hana peue bimbang, pasti tariwang. Geutanyoe udeb hana peue bok bang, pasti tariwang u alam baka. Asai bak tanoh muwoe keu tanoh, Tuhan peuteungoh blang padang mahsya. Bak watée akhé, wahé rakan droe, Geutanyoe udeb, wahé Teungku droe, limong boh nanggroe wajéb takira. Wajéb teubeuna. Nyang keuta lôn peugah, wahé urakan, nanggroe kandongan dalam kandong ma. Watée lam kandong nibak ma tanyan, nyan saboh nanggroe hai rakan sinan syedara. Keumudian nanggroe donya, teuma keudua nanggroe donya, wahé urakan. Bak teumpat peurmainan nyan teumpat gata. Teumpat meuhayeue-hayeue sinan urakan. Yoh masa dek hai gata lam donya. Teuma nyang keulhée nanggroe kuburan. Nyan óh ka trok keunan pakriban cara. Geuboh lam bapeuen gata hai rakan, geubalot reujang laju ngon tigra, seuhingga geuba bak uruek geugulam, geutanom reujang óh lheueh nyan gata. Geukheun lam syair, geukheun lam nazam. Meunoe hai subang nyang geucalitra. Kullu nafsin neubeuet di ulée, masa nyan tacék tatinggai donya. Dua bak nawa gaki ngon ulée, dua aneuk batée hai neuboh keu tanda. Nibak masa nyan wahé rakan droe, han sa lé lagée baroe masa lam donya, tanyoe ka tawoe lam kubu wahé Teungku droe. Meunan keuh bagoe óh akhé masa. Meunyoe ka tawoe dalam kuburan, nyan peu kheueh makanan sinan syedara. Apa teujadi? Apa keulakuan? Apa keujadian dalam kuburan? Meunurot masa di dunia, apa keulakuan? Dalam kuburan balasan tiba. Ada di dalam dunia nampak balasan kepada orang tak tahu dia. Apalagi sampai kita ke negeri Blang Padang. Sinan, oh Syut Bang, le daruhaka. Meunyoe ka daruhaka wahé urakan, tutah hana ban tanyoe syedara. Nikmat hana lé neujok lé Tuhan. Barang pinjaman ka lheueh lam donya. Cuman óh trok keudeh ka lheueh setetan. Geukheun lam like, lôn boh like, geukheun lam nazam. Meunoe ban macam óh ta-eu rupa. Watée méuh han lé beurharga, peurmata han lé beurlaku, masa nyan dum manusia ie mata ilée meududu, tatobat han lé geukira, bandum nyan ka geutôb buku, setetan ka awai ka na lam donya peue tapeulaku. Setetan lam ka awai ka na lam donya peue tapeulaku. Yoh masa udeb lam donya, yoh muda hayeue óh ta-eu, seb tajak sibarat daya, timu utara meunan keuh laku. Amalan hana tamita, baik pun gata ataupun teungku, nyang le that dalam buet dosa. Blang masa tamoe meu-u, watée méuh han lé beurharga, hana harga lé gurée. Peurmata han lé beurlaku, ho tajak lom. Oleh seubab nyan, yoh goh tajak lom keunan, yoh mantong beurlaku siat teuk. Yoh mantong na pintoe tobat neubuka oleh Allah. Beudôh gurée bak meutuwah. Pujoe Rabbana. Bék neupike keu ureuëng laén. Nyang geutanyoe tutah. Ladôm Teungku Dullah meukeuseumayang hana. Ta-eu piah gobnyan bak ulée. Seumayang han tem bée, wahé syedara. Pakriban macam nyan keuh meunan lagée. Kareuna ka keunong dipée sinoe lam donya. Bék meunyoe tapike keu gob, wahé rakan, nyan geutanyoe mumang pakriban cara. Jak mita raseuki uroe ngon malam, nyang namun beugeurida lé Tuhan keupada gata. Pakriban cara, pakriban macam, pike u subang cara bak gata. Barang siapa nyang cok ata gob bandum tapulang, han awai óh akhé masa. Meunyoe lam donya sinoe tapulang, neubri lé Tuhan amponan dosa. Kareuna talakée amphon nibak ureuëng nyan, lé nyan bak Tuhan mohon amphon dosa. Tapi kalau kita sembunyi-sembunyi di bawah tangan, oleh si jamaah dikalon hana, waktu kita bawa ke Blang Padang, apa kita kasih untuk saudara? Oleh sebab nyan, wahai rakan doh, mari keu geutanyoe. Meunyoe telepon bak ulôn tuan, nyoe neumbôi nyoe subang. Neumbôi bak jaroe ulôn tuan, nyan neumbôi bak ulôn tuan, neukalon kana, meunyoe kapah neumbôi neukalon di sinan, jeuet neuteugon ngon ulôn tuan, jeuet neumeuhaba. Baik pun neumeupantôn, ataupun neumeunazam, ataupun cut bang dike neupeuba, ataupun lagu saboh keunangan. Kon meuhat kanda nyang na teubayang, di lôn tinggai keunangan geutanyoe dua. Meunan lagu. Yoh masa dilée tajak u Sabang ngon ulôn tuan sikapai dua. Kapai gurita pih ka lheueh karam, tinggai keunangan di lôn ngon kanda. Tanyoe seulamat neubri lé Tuhan, mudah-mudahan beurayeuk doa, mudah-mudahan beurayeuk doa. Oleh sebab nyan, wahai rakan, beureumacam keujadian meunyoe taurai ateueh peurmukaan donya. Kareuna kheun ureuëng inong, kareuna kheun ureuëng agam, maka keujadian beureumacam cara. Ma tapuwoe keu mita raseuki, wahé rakan, ngon ibadat keu Tuhan Allah beureuta. Peulom buleuen Maulud, wahé rakan. Beurayeuk keusabaran mita beulanja. Deungon tamita-mita untuk keu pangkai, untuk keu beukai khanduri gata. Baik pun tameukat, baik pun tapula bawang, baik pun tapula nilam, baik pun tapula geutila. Peue mantong di dalam peukeurjaan ateueh nama Tuhan Allah beureuta. Takhanduri keu panghulée alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam keupada gata. Bak ulée titi singoh jeumbatan, na rasul piléhan meuteumeung gata. Oleh sabab nyan kamoe sampaikan, adék-adék lôn tuan nyang meunan rupa. Di dalam ibadat, jangan keukeuliruan. Meunan keu macam khanduri gata. Neukhanduri deungon ikhlas, deungon lillahi ta'ala, supaya rahmat meudapat bak Allah. Allah bri mudah udeb lam donya. Allah bri mudah lam donya, Allah bri mudah di akhirat. Tanyoe meudapat tamong syeuruga beusama Nabi, Rasul Po teu Allah nyang that meugah ateueh peurmukaan donya. Soe nyang ingat pada Rasul, wahé akhi, bak ulée titi singoh hana hitam muka. Tanyoe meuteumeung sajan ngon Nabi, mungken sigoe hai ahli tamong syeuruga. Tapi apabila geutanyoe lam donya hana taingat keu Nabi, tanyoe lalée-lalée pajoh bu bati tieb u mata, lalu jak keudeh keunoe tabé lam jitaki, Iblih peuié jan uroe tiyah, seuhingga geutanyoe sampoe óh maté apa teujadi? Kita ingkari pada Allah Taala. Seumayang han meupat, keu Nabi han meuri. Wahé hai ahli, pané syeuruga? Tineubeuet pih han, tikula pih tan, tineubeuet pih han. Pané jalan teungku samong syeuruga? Hana geujok lagée nyan lé Tuhan. Namon ibadat hai rakan di tanyoe beuna. Bukon lé sayang lôn pandang buéh putéh-putéh lam laôt raya. Lôn piôh sigoe teuk dilée siat hai waréh, eunteuk óh lheueh na lôn sambong teuma.